Ял хуҫалӑх министерстви грант илме тивӗҫлисен ячӗсене пӗлтернӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне ҫемье фермине аталантарма тата кооперативсене пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетме парӗҫ. Конкурса фермӑсенчен 20 заявка йышӑннӑ. Тӑваттӑшне комисси документсенче ҫитменлӗхсем пулнӑран пӑрахӑҫланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ҫиччӗн, виҫҫӗшӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнчен, ыттисем Комсомольски, Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски районӗсенчен. Пилӗк проекчӗ выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ. Ыттисем тыр-пул, пахча-ҫимӗҫ туса илессипе ӗҫлесшӗн. Аса илтеретӗп, ҫемье фермисем валли грант виҫине кӑҫал 15 миллион тенкӗ таран ӳстернӗ. Унччен вӑл 10 миллион пулнӑ. Пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетес тӗллевпе ултӑ кооператив заявка тӑратнӑ. Комисси пӗрне кӑна ырланӑ. Пулӑшӑва 39 миллион тенкӗ яхӑн Агросоюз кооператив илет. Укҫана грант хуҫисем патне ҫак уйӑх вӗҫӗччен ҫитерме шантараҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Кооперативсем валли уйӑрнӑ укҫана валеҫсе пӗтерменнине кура тепӗр хут конкурс ирттерме йышӑннӑ. Документсене ҫу уйӑхӗн 28-мӗшчен ҫитермелле. Ӳсӗмӗсем фермерсен пысӑк. Вӗсем малтан ҫак эпир пӗтӗм туса илекен продукцин 7%-не туса илнӗ пулсан республикӑра ял хуҫалӑх продукцине халь уже 13% ытла туса илеҫ. Икӗ хут ӳснӗ те пӗринте. Пинте 150 ӗҫ вырӑнӗ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тунӑ. 2 миллиард тенкӗне яхӑн укҫа ҫак 10 ҫул хушшинче уйӑрса панӑ фермерсене аталанса пыма. Кӑтартӑвӗсем чӑнах та ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе танлаштарсан, вот динамика те пӗрне вӗсен ӳссе пыни калӑпӑшӗ пысӑкрах. Вӗсем тирпейлекен ҫӗрсем те икӗ хут ӳснӗ тесе каласа хӑварас пулать. 2022 ҫулта фермерсене пулӑшма республика хыснинче 294 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Кунтан те агростартап та кӗрет. Ҫак ҫемье фермисене строить тумалли грантсем те ҫакӑнта кӗреҫ, кооперативсене пулӑшмалли грантсем те ҫакӑнта кӗреҫ, агропрогресс ятлӑ грант та кӗрет кунта.